Good morning. Bore da. Bore da. Bore da. Bore da. I am Kermit. Kermit dwi i. Kermit dwi i. Kermit dwi i. Kermit dwi i. Good afternoon. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Happy birthday. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. I live in the north. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. I am in a pickle. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi.
Thanks. You're welcome. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. I don't like giraffes. Dwi ddim yn licio'r jiraffod. Dwi ddim yn licio'r jiraffod. Dwi ddim yn licio'r jiraffod. Good evening. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. I hate football. Dwi'n casáu pêl-droed. Dwi'n casáu pêl-droed. Dwi'n casáu pêl-droed. Hello. Or hi. Or how is it? Smile. Or Shwmai. Smile. or Shwmai. Smile. or Shwmai. I live in a shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Good luck. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. What is that? Be di hwnna? Be di hwnna? Be di hwnna? How are you today? Fine, thanks. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Where are you now? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? I am in the north. Dwi yn y gogledd. Dwi yn y gogledd. Dwi yn y gogledd. Do you have a car? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Bob doesn't know. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. I am going to make coffee. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. I don't have time. Does gen i ddim amser. Does gen i ddim amser. Does gen i ddim amser. It's a crocodile. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. It's not a giraffe, it's a tiger. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. I've drunk all the wine. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Dwi wedi yfed y gwin i gyd.
Max is the tutor. Max ydy'r tiwtor. Max ydy'r tiwtor. Max ydy'r tiwtor. She has 7 children and 1 hamster. Mae gen i hi 7 o blant ac 1 hamster. Mae gen i hi 7 o blant ac 1 hamster. Mae gen i hi 7 o blant ac 1 hamster. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. The shop is open. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma. There is enough plastic in the sea. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. They are dying. Mae nhw'n marw. Mae nhw'n marw. Mae nhw'n marw. Mae nhw'n marw. They've had a shower. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod. Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw. Oedd hi'n bwrw glaw. Oedd hi'n bwrw glaw.
What have you done? Or, what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? What is this? Be di hwn? Be di hwn? Be di hwn? What time is it? Faint o'r gloch ydy hi? Faint o'r gloch ydy hi? Faint o'r gloch ydy hi? There are too many seagulls in town. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Where the devil is the other sock? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Who are you? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? There is a shark in the pool. Mae 'na siarc yn y pwll. Mae 'na siarc yn y pwll. Mae 'na siarc yn y pwll. You are not the boss. Dim ti di'r boss. Dim ti di'r boss. Dim ti di'r boss. Are they at home? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Bye. Bye. Hwyl. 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 Hwyl.
Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Have you finished? Or are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? I am on strike. Dwi ar streic. Dwi ar streic. Dwi ar streic. It depends. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Do you want to go? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? I am not a penguin. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. I know. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. I want to know. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. You are late. Wyt ti'n hwyr? Wyt ti'n hwyr? Wyt ti'n hwyr? Wyt ti'n hwyr? This is the way. Or, here is the way. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd.
I don't want to make coffee. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. She is Wonder Woman. Wonder Woman ydy hi. Wonder Woman ydy hi. Wonder Woman ydy hi. I am drinking wine. Or, I drink wine. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Where is Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? I am going to Helsinki. Or, I go to Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Is it raining? Or, does it rain? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Is Oscar wild? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Playing tennis is fun. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Where am I? Lle dwi? Lle dwi? Lle dwi?
Have you got news? Sgynnwch chi newyddion? Sgynnwch chi newyddion? Sgynnwch chi newyddion? Sgynnwch chi newyddion? Dolly Jello was cold. Oedd dolgellau yn oer. Oedd dolgellau yn oer. Oedd dolgellau yn oer. I am here. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. I am in a taxi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. I am in the taxi. Dwi yn y tacsi. Dwi yn y tacsi. Dwi yn y tacsi. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. She is tall. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. They aren't laughing, or they don't laugh. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Excuse me. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. I am sorry.
Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. I come from Dolly Jellu. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. It's gold. Aur ydi o. Aur ydi o. Aur ydi o. Me. You. Him. Her. Us. You guys. Them. Fi, ti, fo, hi, ni, chi, nhw. Fi, ti, fo, hi, Ni. chi, nhw. Is she ready? Yes. Ydy'n barod? Ydy. Ydy'n barod? Ydy. Ydy'n barod? Ydy. Where is the powder room? Where is the toilet? Using a euphemism. Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Am I late again? Ydw i'n hwyr eto? Ydw i'n hwyr eto? Ydw i'n hwyr eto? Where are they? Lle ma' nhw? Lle ma' nhw? Lle ma' nhw? Lle ma' nhw? Who are they? Pwy 'di nhw? Pwy 'di nhw? Pwy 'di nhw? Pwy 'di nhw? Do you drink vodka, or are you drinking vodka? Da chi'n yfed fodca? Da chi'n yfed fodca? Da chi'n yfed fodca?
I am a penguin. Penguin dwi. Penguin dwi. Penguin dwi. Penguin dwi. Fair play. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. When is the game? Pryd mae'r gêm? Pryd mae'r gêm? Pryd mae'r gêm? What time is the game? Faint o gloch mae'r gêm? Faint o gloch mae'r gêm? Faint o gloch mae'r gêm? Gustav isn't an alligator, it's a crocodile. Dim alligator ydi Gustaf, crocodile ydi o. Dim alligator ydi Gustaf, crocodile ydi o. Dim alligator ydi Gustaf, crocodile ydi o. Here you are. Thanks. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. It doesn't matter. Does dim ots. Does dim ots. Does dim ots. It's great. Mae'n grêt. Mae'n grêt. Mae'n grêt. What is Beth drinking? Or what does Beth drink? Be mae Beth yn yfed? Be mae Beth yn yfed? Be mae Beth yn yfed? You aren't ready. Da chi ddim yn barod. Da chi ddim yn barod. Da chi ddim yn barod.
Who are they and where are they? Pwy 'dyn nhw a lle maen nhw? Pwy 'dyn nhw a lle maen nhw? Pwy 'dyn nhw a lle maen nhw? Is the car ready? Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? It's going to rain. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Learning a language is difficult. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Do you like jazz? Yes. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Please. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Are they at home? No. Ydyn nhw adra? Nac ydyn. Ydyn nhw adra? Nac ydyn. Ydyn nhw adra? Nac ydyn. Do we have enough time? Oes gynnon ni ddigon o amser? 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 Is it a virus? No. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Is she the boss? Yes. Hi 'di'r boss? Ie. Hi 'di'r boss? Ie. Hi 'di'r boss? Ie.
What are you doing? Or what do you do? Or what are you making? Or what do you make? Be da chi'n neud? Be da chi'n neud? Be da chi'n neud? Why not? Pam lai. Pam lai. Pam lai. Pam lai. Pam lai. Are you going to Scarborough Fair? No. Da chi'n mynd i ffair Scarborough? Nac dan. Da chi'n mynd i ffair Scarborough? Nac dan. Da chi'n mynd i ffair Scarborough? Nac dan. She has a big dog. Mae genna hi gi mawr. Mae genna hi gi mawr. Mae genna hi gi mawr. There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. What is this? Cheese. Be di hon? Caws. Be di hon? Caws. Be di hon? Caws. Am I late again? Yes. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Are sharks fish? Pysgod ydi siarcod. Pysgod ydi siarcod. Pysgod ydi siarcod. Are there enough people? Oes 'na ddigon o bobl? Oes 'na ddigon o bobl? Oes 'na ddigon o bobl? Are there enough seagulls in town? Yes. Oes 'na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes 'na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes 'na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Can you pay?
talu? Dach chi'n gallu talu? Dach chi'n gallu talu? Congratulations. Llongyfarchiadau. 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 Do your children have a pet? Oes gada blant yn ei fel anwas? Oes gada blant yn ei fel anwas? Oes gada blant yn ei fel anwas? Have you had breakfast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? He hasn't got money. Does gynno fo ddim pres. Does gynno fo ddim pres. Does gynno fo ddim pres. How are things going? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? I am away this week. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd i gysgu, nos da. Dwi'n mynd i gysgu, nos da. Dwi'n mynd i gysgu, nos da. I don't have dogs, but I have 8 cats. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. I don't like to wake up dull. Dwi ddim yn licio deffro tyl. Dwi ddim yn licio deffro tyl. Dwi ddim yn licio deffro tyl. I have no idea.
Does gen i ddim syniad. Does gen i ddim syniad. Does gen i ddim syniad. Is the sun shining? Yes. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. It was him. Foedd o. Foedd o. Foedd o. Foedd o. The shop opens at 10 o'clock. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. They are almost ready. Maen nhw bron yn barod. Maen nhw bron yn barod. Maen nhw bron yn barod. Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. We don't know where you are. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. What is a banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? What is nihilism? Be di nihiliaeth? Be di nihiliaeth? Be di nihiliaeth? What's the difference between a giraffe and a bird? Be di'r gwahaniaeth rhwng giraff a deryn? Be di'r gwahaniaeth rhwng giraff a deryn? Be di'r gwahaniaeth rhwng giraff a deryn? Where do you work? I don't work at the moment.
Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd.